Hello yo, Porjang ke yo. Non ke Sagar pen paklo phil yo. Jo, okorjang kethap pon inglok lo. Aphrang pen nai ko, aphrang pen nai. Oh. Jo, jo, jo. Okorjang. Oh, oh. Okorjang kanghu de. Okorjang. Ah, okorjang kolo. Okorjang kanghu. Kolo, okorjang. Oh, kolo, kolo, ala, kolo bang lo, okorjang ke. Nalo bu. Oh, la halo bu yo. Achu ding ting jo, jo, jo. Yo, non ilitum ke kedam. Oi, lo, lapuya, lapuya. Oh, lapuya lo. Lapuya ho. Lapuya lo ho. Karbi Anglong style. Wah, mi. Non ke yo, kiji dampo. Oh my God. So, mai ta chene, ong. Puke chek bar ili yo chek do yo puke. Yo non dam bom lo itum ke yo. Atum ke sargam okay, chemai pon lo yo. I am YouTuber nohoi. Bagus. Non ke ilitum kedam lok lo yo. Phulbari pene. Yo ton dot hon ton dun ji. Mane kedam lok lo itum ke yo. Itum ke video ta chebonai pon mulang yo. La sargam pen he. Nak lo, nang sa nak kanghon ke. Do-un-e lo tengti. Do-olang ke ke athak ke. Amat tovar lo yo, non kedam iklo lo. Nang bom de ho. Dam lok pon lo. Di pu helom te nang pa pon lo. Cho, nangle alo non ke. Arju ikha. Yo, ekdom yo. Phulbari dah amen chon mirik puta ave yo. Oh. Isi hini dei ta ha. Na thik ta ro cholo, thik ta ro. Ro ong tu muda kra ri Phulbari ri chon ta. Oh. Yes, fuck. Yes, fuck. Eh, baka. Chalo. Eh, baka. Lollipop. Phulbari nangle alo yo, tovar nangle lang de ho. Nangle alo, Phulbari. Okay. Along ke. Tovar lo. Langduri. Happy life. Ekdom. Langduri along ke. Subscriber lo, 100 subscriber lo la. Ahem nangle alo yo, Phulbari. Along, along, de, de.